करना क्या है? I card देखना, I card पीछे हो जाओ यार। सारे पीछे हो जाओ। अपना बताओ, अपना बताओ, अपना बताओ। Habol bol tau, habol bol tau, ipi ham. Nangho le nangho nakisuhminset u chu me. हमारे को हाथ लगा रहा है। गोली खाएगा कोई? हमारे अफसर को हाथ मत लगाना कोई भी। Ka ngailut sopite ho, ana lungneo hih uvin. Dan ngaija tua hi police station a kache ahin. Thil asoh jouse hi Pathen thilgon ahin. koimachan alungneo hih uvin. Kachunga jong koimachan akhut alhana umpon, ahinla Central Security Force hon vang kap ding eigong uvin ahi. Hichun nalungneo hih un lang, na umnau muna vote phatecha cha nalha un lang, hitobang thilsoh ho hi aumna lou dinga khangthah hon kikhelna bol taute ti hin, vangset umtah in BJP worker supporter ho le incumbent MLA chapa le Gollhang Lenpu makaina in, jani langa pat in New Keithelmanbi area mipi voter slip achom uvin, namphu in thingnoi ho toh kitho uvin, tu jingkah a pat in jong aphat achangin vote alhasah pouvin, ahin lha phat un amaho mi bou sol lut un, Central Security Force ho toh kitho uvin, a card nei ho amaho mi bou lha lut uvin, chupet chun Bongmol a pat in kahin del lut uvin, Bongmol langa pat in kalhun lhun uvin, asunga kalut in security hon jong ka I card ave uvin, ahivang hichang chun sol lut nom louna einei nalai uvin. Ahinla kalut un, hiti chun kalut phat un polling officer kahol un, polling officer jong ana kiseldoh tan, ajeh chu ana thilbol ima adih lou phat chun agent hon, keima worker agent hon complain abol uvin, complain jong alahpeh pouvin, ahung pot kit phat in inner agent pa jong pot ding ti kile potsah kit tapouvin, hiti chun polling officer pa kahol le aum kit tapon, akisel mang kit tan. Hichun amuna mipi ho chu ahung kitol uvin, vote alhasah lou jeh uvin alung ana uvin, ahinla vangset umtah in koi pen ahi vang kihepon, hichea chun EVM ho ahung sepse uvin, kei suhminsetna dinga hung kibol hintin, ken vang koimacha EVM suhset diu ahi tin kaseipon, kaloi kapai katohkhompi le kanungjui ho jong abol ding jong hipouvin tin, eisuhminsetna kibol hintin, hiche tobang hi neo hih un lang, hitobang thilsoh hi aumna lou dinga free and fair election tia hung kisam jing kei ahin, vangset umtah in jani langa pat a thingnoi ho toh kitho a voter slip ana chom jeh un, tunia khosung mi New Keithelmanbi le adang ho jouse khosung mi hon vote alha thei lou uva, support tum nei ho seh seh alutsah uva, Central Security Force ho toh kitho jeh uva, hitobang hi hung lhung ahin, vangset umtah ahin, hitobang thil kibol hi gamsung Manipur pumpi atohkhah jeh louva, eiho kah lah jong sopi u le nao ikihi nau jong, galmi jong kihilou ahin, hitobanga min adeisah ho kilhen theina lou dinga thil kibol ho hi, avangset umtah ahin, ichennau India danpi noija jong, dan le mol toh jong kikal ahin, chuteng le eiho lai jong Pathen hou toh jong kikal ahi. Hijeh chun, jet le vei sah le lhanga, Saitu Kendra alet tem aneo tem a um sopi le naote ho jouse, na umnau mun cheh a lunglha louhel in pan ana lauvin, ijakai imacha aboipoi. Angaina a thil alhun jeh a chu, keima tahsa tah kaum jeh a chu, kei chunga hi ngohna einei dan uva um ahin, ngohna ding imacha umpon, angaina monga police hon dan subulhit dinga eipui jou bou ahin, imacha boi umpoi. Hijeh chun, na umnauva lunglha louvin, lungdong louvin, tija louvin, kicha louvin, khonung chan geiya dinga tunia apeng lou lai ho chan gei khonung ding nasem u ahi, natohpeh u ahi ti hi nageldoh uvin lang, pan phatechan nalauvin, March tarik 20 le Pathen anga kipa thu isei thotho diu ahi. Kakipah e.